Habang simoy ng hangin, ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit pa nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal ng walang kapalit. Ako si Michael Rojas ng Radyo Pilipinas. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Napapanahong impormasyon. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. serbisyo ng gobyerno. Kapag may nangangailangan, mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Alright, mga kasangkayan, magandang afternoon. An aton oras, may-ada na kita 9 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop, and adi kita hiton aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-weekend nga edition, December 6, 2025. Panbagyo man kuno ini, Ate Daisy, nga edisyon. Nga naman, ano, nakaka-eksperyensya dada man kita hin mga pag-uran, nga danay masulog, han may-ada na ngani kita namomonitor, may-ada na mga lugar nga may-ada dada man binabaha. Imbis nga nag-subside na, ano, kay kakulop han kulop, amo in inudong na adton mga pag-uran, yana dada man han tikang han udto ba yon. Ipakadi yana nga kulop, ano, naka-eksperyensya dada man kita hin mga pag-uran. Takay, aanhi mga yan iton ha aton nga bagyo. No? Kumusta iton aton mga taga-sulat dida? Tagi kami niyo dida hin update. Kumusta iton iyo panahon didi ha syudad hiton Borongan? Natarihti ada kami didi ha gawas. Pero kanina may-ada mga makusog nga pag-uran, tapos naman may-ada liwat mga pagdalugdog nga kailangan parungon da man anay temporaryo an aton broadcast kanina, dara hiton nga pagdalugdog, ano? But we're back para hiton aton mga nabibilin pa nga programs hit aton istasyon, Radyo Pilipinas, ngada hiton ka alas 7 yana nga gab-i. So, ini Ate Daisy Lalosa Belizar, iton iyo ka-partner. Kumusta kita ngatanan? Ngatanan man kita hini, ano, nag-aabang, so diri na la naton pag-ihaon, ano? Kadion naton diretso iton forecast hiton PAGASA, kay napakiana kita, "Ate, tapos na ba ini nga bagyo?" Ala, sige, adi aton pinaka-latest, adton kanan yana nga alas 5. Pero may-ada ngani mag-briefing hin live, kukuhaon ta gihapon, ano? So, yana adi aton pinaka-available nga forecast, tikang hiton DOST PAGASA, posted 7 minutes ago. So, yana gusto naton mahibaroan, hain na ba talaga ini nga tropical depression, ano? As of 5 PM, yana, as in yana, no? December 6, 2025, nasiring nga ini nga Bagyo Wilma, Tropical Depression na Wilma, minimintinar niya iton iya kusog samtang nagpapabilin nga almost stationary. Karuyag sidngon haros diri nausad, aadi hiton kadagatan. Didi dapit hiton may-ada sulat. Uy, aadi na hiton kan Avid. Oo, coastal waters. Ano daw la ini hiya? Nagpipinalabi-labi, kanina nakadi ha sulat. Yana naman, han kanan alas 4 ha kulop, adton sentro hini nga Tropical Depression Wilma, nakada na hiya hiton coastal waters, kadagatan hiton kan Avid. 11.9 degrees north iton eksakto niya nga lokasyon. Han yana ini nga 4 o'clock. Sentro hiton nga bagyo. So, tikang didi ha sulat, yana aada. Hiton may-ada kan Avid na naman. Pero karo kanina daman nakadto daman it ha kan Avid. Tapos nasingad hiton sulat, yana balik na daman. Ano ka ba, bagyo? Bagyo Wilma? Nagpapalabi-labi ka? La, kuan na gad, usad para ka makagawas dinhi ha amon. No? Hala, sige, basta iton iya intensity, iton iya kusog, kasi pinakamahinay man ini nga bagyo, nagpapabilin ha 45 kilometers per hour, harani hiton sentro, tapos subasko naman nga 55 kilometers per hour. Tapos iton iya movement ha pagkayana almost stationary, haros diri nababantad. So iton makusog nga hangin na-extend outwards nga hiton 180 kilometers, tikang naman hiton sentro. Pero dinhi ha aton, ano, indiri pa man ngani kita gud naabat gud hin mga hangin nga mga makusog. May-ada mga pag-uran kanina. Hala, tropical cyclone wind signals. Nagpapabilin nga anhi ha aton Eastern Samar, Northern Samar, Samar. In short, Samar Island. Tapos Biliran, northern ngan central portion hiton Leyte, sugad hiton Tunga, Pastrana, San Miguel, Mahaplag, Matag-ob, Tolosa, Palo, Calubian, Leyte, Mayorga, Julita, Carigara, Babatngon, Dagami, Inopacan, Jaro, Abuyog, San Isidro, Santa Fe, pati hit Albuera, Villaba, La Paz, Palompon, Caluag, ano, storm signal number 1, MacArthur, Tabon-Tabon, Tanauan, Merida, Ormoc City, Isabel, Javier, Dulag, pati na hiton Capoocan. Hain pa dapit dida. Okay, hala, Capoocan, nawawaog na kita. Tanauan, Capoocan, Alang-alang, Hindang, City of Baybay, Burauen, Tabango, Tacloban, Kananga ngan hin Barogo. Tapos northern ngan central portion hiton Cebu. Ano, central portion hiton Cebu. Asya iton ita, aadi iton storm signal number 1. Ha Luzon naman, didto dapit ha Sorsogon, Masbate, upod na hira iton southern portion hiton Occidental Mindoro. Sakob na hira hiton storm signal number. Okay. Okay. Hiton storm signal number 1. Okay. So, hain naman ini, hala, kulawan ta iton makusog nga hangin. Ano dara hini nga bagyo. So, iton local winds, pwede magtikakusog hiya. Ano, kay may enhance hiya dida hiton kadagatan nga hindi diliwat hiton kuan, didi dapit hiton kabubkiran. Ano? So, yun. And then, minimal gad la ngani hini kuno iton iya impact tikang hiton epekto tikang hiton hangin, ano, kay aada man la kita storm signal number 1. Nga nagpapasalamat kita hiton ha, nga bisan kon nag-iiniha dinhi ha aton, diri hiya gikukusogi. Tapos, maano naman ini, hala, kulawan ta hain iton iya direction, hala, track ngan intensity outlook. Gintatagan hin duon nga iton makusog nga mga pag-uran ngan makusog nga hangin, pwede la gihapon mga eksperyensyahan hiton mga lokalidad nga gawas hiton landfall point. So, ibig sabihin, diri la, for example, mag-landfall dida ha Can-avid, ano, Naglandfall man dida hiton gawas hiton iya landfall area, pwede la gihap maka-experience hin makusog nga hangin. Ano, dara kuno hiton iba pa nga mga hazards. So, iton forecast, ano, ginbabanabana nga magios ini hiya tipaweste. Ano, ngan iton sentro hiton Wilma, pwede maglandfall dinhi ha Eastern Samar or Northern Samar. Sige. Asya ini iton siring, ano? Basar hiton forecast track, iton sentro hiton Wilma, pwede mag-initial landfall dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar, and siguro adi talaga hiya hiton northern part hiton aton naman probinsya, ano? Or di ngani didto ha Northern Samar, yana nga kulop o ngada unina hiton gab-i. Tapos padayon hiya nga ma-traverse hiton Visayas, ngada buwas nga adlaw, December 7, ngan magwa didto naman hiton Sulu Sea. Ano, posible naman umagi kuno hiton norte nga parte hiton Palawan dida na hiton Lunes nga adlaw. So, didi, ano, kon aton kikitaan, nasiring nga iton iya initial landfall, posible dinhi ha aton, dinhi ha Eastern Samar, pero waray da specific, ano, it iginsusumat la yana ha aton, aadi hiya hiton kadagatan nga sakop hiton Can-avid. Ano, tapos haros dida man hiya nakiwa. So, may-ada ngani nga coastal waters adto hiton, ano, hiton kadagatan hiton Can-avid. Haros diri hiya nakiwa, asya nga, so, karuyag sidngon ha mga kasangkayan, in short, waray paagi iton bagyo. Ano, asya nga dapat magpabilin kita nga maghirot ngada hiton pakaalpas hini nga bagyo. Alright. Ngan ngani may-ada man kita namomonitor, ano, tikang kan Kap Disulok Lonoy, Emeline, dida naman ha San Miguel, in nabaha na daman dida ha ira dapit, San Miguel, San Julian, pero diri pa gad gihataas itubtob nga iton ira kalsada, aadi hiton pabuko-buko, ano, hit siki iton tubig, baha. And sana it iba nga mga lugar, diri hira gud kuanon, diri hira bahaon, ano? Kasi diri man diro-diretso so far, ano, iton aton mga pag-uran. Kon aton kukulawan, so aadi, hala, kulawan ko dadaman didi. Oh, ngada hiton ka-alas 2 hiton agahon. Oh, aanhi pa hiton Samar Island iton bagyo. Ano, dara hiton iya almost stationary nga iya kabutang. So, iya di giklaklarohi, ano, nga yana han kanan alas 2, tapos yana nga kanan alas 5. Pero adi na haros na hiya iton kabaybayonan. Grabe naman daman ini hiya magtambay. No? Grabe naman daman ini hiya. Haros ti kada na hiya hiton katunaan. So, magbabantay, syempre, iton northern part hiton aton naman probinsya, ngahin ngadto dapit ha Northern Samar. Kay yung probability, posible, ano, aanhi hini nga aton probinsya in the Northern Samar, malandfall iton bagyo. Tapos, it didto naman ha Bicol area, idto nakakahatag ay ari didto hin mga pagbaha kaya, ha, iton nga kuan, iton nga shear line nga una na nga nakapagpabaha dinhi ha aton. O, sige, para hiton aton mga taga Can-avid, tagi kami hin iyo sitwasyon dida. Ano na, inuuran ba kamo yana? Basta an akon kinita kan Kap Emeline Disulok Lonoy, dida hiton San Miguel, San Julian. May-ada na dida baha. And we're happy nga asya la. Ano, sana ngada hiton paglandfall, diri na humitaas iton baha. Dida iton mga lugar nga mga pinanbaha daman kakulop nga adlaw. Sige, Ate Merna Amboy Manggupit is watching from Hong Kong, nga gihagkuti naman didto. Hi kami naman didi, yun, mauram nga iton panahon, ano, pero diri daman nga gisulugi. Aside la kanina nga sinulog hin tala, pagkatapos naman may-ada pa niya mga pagdalugdog. To the point nga kailangan naton pumarong anay han aton istasyon. Pero nagpapasalamat kita nga, iyon. Nakabalik kita ha aton broadcast para makapagpahamtang ha iyo hiton latest nga forecast bahin hiton aton panahon, labi na nga ini nga bagyo aanhi dapit ha aton, ano? Yun. So, an aton naman maupay nga impormasyon kay ha butnga hini nga maraot nga panahon, ano, nagpapabilin iton aton kuryente. Okay iton serbisyo iton aton elektrisidad tikang hiton Eastern Samar Electric Cooperative, ngan iton inaagian daman hiton kuryente tipakanhi ha aton tikang hiton NGCP. Waray problema hiton linya, amo nga okay iton supply hiton aton naman kuryente. No? And I hope diri magkusog nga diri makahibang iton aton naman power lines. No? So, Arlene, Arlene, happy ballroom, Ate Daisy, mauran nga kulop, okay. So, yana, iton iyo gisitwasyon niya na dida, mauran. Ruth Apora C. Hello, ate, mahagkot nga kulop ha imo. Ay, oo, talaga mahagkot. Ano pa, shout out ha Dolores Tisiroma. Hi, mga taga Tisiroma, Dolores. I know, damo iton iyo customer lately. No? Sana diri na puwit nga bagyo kumadi ha amon. Ba, kay harani kamo kan Avid. Tapos, iton Dolores, magtupad la kamo, and then, ano pa hiya? 5 kilometers la iton distansya almost, di ba? So, nasiring naman didi hi Ruth Apora C. Sana malusaw na po iton hiya. Yung forecast iton PAGASA nga posible hiya maghinay, mahingadi na la ha LPA kon makatamak na hiya dida hiton Katunaan. Ano, hingada na ni hiya hiton Katunaan. Mahinay na kuno hiya. Okay. And sana maging ganon din, ano? Mahagkot nga kulop, mga taga Dolores. Sige, pati iton aton mga taga Tisiroma, labi na iton ira dida mga customer nga ira ginpapabaysay. Rolando Del Monte Dolorian, "Ayong hapon, Ma'am Daisy. Palihog ko pagtimbaya sa akong uyuan diha sa Kalingatnan, Borongan City. Si Arsing Fabula, nga tigamaog pinuti. Daghang salamat, ma'am, sa pagbasa. Watching from Tacloban City. Request la, ma'am, kanta na Paloma Blanca by George Baker." Oy, ang ganda ng song na yon. Kaya lang, ma-mute iton aton program. Anay, aada naman nga photo, tikang iton kan Kapitan na Emeline Disulok Clonoy. Ano, dida hiton San Miguel, San Julian, asya iton it ira kalsada dida, may-ada na baha. No? Yana pala iton, a few minutes ago nga ginkuha, posted a few minutes ago. No? Dara hiton nga mga pag-uran na ngani, ano. So, ibig sabihin, harani na talaga ha aton iton nga bagyo. Ta kay nasiring man iton mga pag-uran, ngan iton hangin, in maeksperyensyahan, 180 kilometers tikang hiton sentro hiton bagyo. Ano? Pero waray kita tagi, ano hadton eksakto nga pira ba ka kilometro hiya? Anay daw. An sentro. Basar hiton available data, aada na hiya hiton coastal waters, pero waray dida masiring pira ka kilometro, no? Aada, 11.9 degrees north. Coastal waters iton kan Avid. So, iton hangin ha, 39 kilometers per hour ngada hin 61 kilometers per hour. So, kuan gud la ngani hiya, minimal ngada hin minor threat ngada hiton kinabuhi ngan mga propiedad, dara kay dida man la hiya storm signal number 1. And we are thankful. Ano, labi na kay nag-iiniha dinhi ha aton. So, maupay na la kay diri hiya gikusugi. Kasi kung gikusugi pa iton hiya, tapos nagtitinambay dinhi ha aton dapit, very damaging. Ano iton magigin impact hini niya. Hala, hin-o pa iton aton mga kapartner yana nga oras? Gloria Makatumbas Antipolo, nasiring naman hiya, "Happy Ballroom, ate, mauran na naman. Hagi, hagi, mahinaot, ano in, mahina, o, ano ini, not signal ngadi dapit, shout out ngadi ha Kanliwag, Llorente, Antipolo family. Ngadto gihapon ha Barangay Bagtong, ha Salcedo, Makatumbas family, Oduya family. Nagdaog po Ate Hikim Caspi han Pageant Salcedo, Queen of Salcedo. Congratulations! Bisan po ano ini gay hiya, damo iton proud ha iya, labi na iton iya parents. Ay, oo gad kay dapat iton aton mga anak kinakarawat kon ano hira, ano? Bisan pa ano iton ira gender. Congrats, Kim. Han una waray kapalara, pero yana ikaw na adto nakadara han korona. Congratulations. Mauran nga dida dapit, tas may-ada pagdalugdog gihapon. Ah, oo. So, didi ha Borongan, waray na yana. Ngayon, almost tarihti na la iton amon didi naaabat hit yana nga mga oras. Pero diri kami makampante, ano, samtang nga anhi ha aton iton bagyo. So, parehas man gihapon kamo dida, ano? So, mauran kuno ngadto dapit ha Llorente. Maglalaba ako uro-uni na, kay para buwas pagsampay ko na la. Bangin man la sumirak na. Oo, ano, pero paano ini nga nagtatambay man la ini dinhi ha aton nga bagyo? And Evelyn Obias Mugar, mauran-uran po ha aton nga tanan, Tita Daisy Lalosa Bilizar. Thank you, Evelyn. And Tatay Noel Descar, hello, maupay nga Sabado nga mauran. Happy Ballroom ng Bayan, everyone. God bless. And pati na hi Evelyn, happy Ballroom, Tita Daisy, watching from Dinigpian. Dolores, adto, ano? Sige, harani kaya dida ha iyo. Iton sentro hiton bagyo, ano? So, at least, iton aton importante, ano, kay an aton kahinari nga tapos na yung bagyo. Diri pa. Ano, ti landfall pala. Kasi dapat, ma-landfall hiya kagab-i. Di ngani daman, kanina han kaagahon, parehas gakunta an forecast, ano nga, dinhi ha Eastern Samar, di ngani Northern Samar, nga pag-landfall, pero kagab-i pa unta, di ngani kanina han kaagahon, pero yana, nagagab-i na la dadaman, waray pa. Kasi, almost stationary nga. Nga haros diri hiya na, kuan, nausad. Ano? Hi, Glidel Kapada Capones. Ate, happy ballroom pa shout out ha Baras, Borongan. Ngadto iton akon tatay. Nga gwapo, ate, hi Tatay Alfredo, pati hi Nanay Lorena, ngan akon mga kabugtoan ha ira ngada ha Barangay Baras, maupay nga kulop. So, kasumpay naman hini, kay karo kanina, di ba, na-mention ko nga nakadi iton hiya dapit ha Sulat. Ano, kanina naman ha Sulat han mga alas 3 pasado, ayan na nga pasado alas 4. Adton Sulat Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, ha pangunguna hiton ira chairman hi Mayor Javier Zacate nag-convene nga nagmo-monitor hiton kahimtang o hiton nahimumutngan yana hiton Tropical Depression Wilma. Kay kanina, ano, in nakadi man han kadagatan daman hiton Sulat, ano, kay siyempre ira gin-iristoryahan ano ba iton posible magigin epekto hini, ano, ngada hiton komunidad, samtang iton bagyo yaada hiton ira bisinidad, no? So, gin-aktibar adton ira Emergency Operations Center, ngan pati na adton ira manpower, resources para masiguro iton kaligtasan hiton mga mulupyo, residente dida naman ha Sulat. And I guess parehas gihapon yana iton pagtagam nga binubuhat hiton aton naman mga Can-avid ngan mga taga-Can-avid ngan diri pa kita safe, ha? Bisan kita yaadi ha kuan, yaadi ha Borongan, oh, padayon kita nga magbabantay, ngan padayon nga mag-iikmat. An aton mga taga-Sulat, kumusta kamo dida? Warren Campomanes Ibite. Ate, paki-greet la hiton akon mga kabugtoan dida ha, hain adto? Sa may, ano, Nila. Sa Maynila ba ini? Sa may Nilima ini, sa Maynila ada. Pakitukar hi Porlos Sanon. Crescencia Alvarez, hi, ate. Hi Ate Daisy, ito nimo ka-partner. Hello, Crescencia. Greetings kuno nga dito niya pamilya, dida naman ha Piliw, Llorente and, ano, akon Mister Ricardo Kadayong nga aadi namamati hiton radyo. So, maupay nga kulop dida ha iyo. Evelyn Obias Mugar. Opo, Tita Daisy, last barangay hiton Dolores inin amon dinigpian. Okay. Sige, ingat kamo dida, ha. Harani kamo hiton Can-avid. Ada dapit nagliliyong-liyong iton nga bagyo. Nga di naman umusad para tibuay makagawas dinhi ha aton, ano? An asing naman hi Gloria Antipolo. Opo, ate, asya gihapon an kahiniring didi han iba nga waray na bagyo, imagine. Kay sinira kanina didi han aga. Totoo daman talaga, no? Sinira kanina han aga an bagyo. Aw, bagyo, an adlaw. Sorry, sorry. Sinira kay bisan ngani ako, uy, kaupay hit panahon. So, it imo naman nga di hunahuna, in wara nan bagyo. Actually, nagpinauran ha aton kakulop, shear line, tikang kasangkulop, nga nakapabaha, no? Yana, aadto na ha Bicol region, iton gindidisturbo iton shear line. So, mas baha hira yana didto kisa dinhi naman ha aton nga anhi iton bagyo. So, asya nasiring hi Gloria, opo ate, asya gihap an kahiniring didi han iba nga waray na bagyo, kay nasirak na kanina an adlaw han aga. Kon makusog pa ini nga bagyo, kairo ta. Tama ka. Thank God nga diri makusog bisan sugad la hini ka mauran. Na, pero bisan kuno sugad la hini nga kamauran, nakakaperwisyo. Oo. Kasi somehow, di, kinakulba la gihapon kita, ano. Iton ba nga gusto naman naton, for example, nga tuda man hiton uma, ano, pero dara hini nga bagyo, diri na la anay. Thank you for the like. And syempre, magpapasalamat gihapon kita hiton mga na-power share hiton aton naman program. Thank you gihapon for the hearts nga pinapalupad. And by the way, mga kasangkayan, kasi nakatutok man la kita, ano, hini naman nga bagyo, maaram kamo nga 19 days na la, Pasko na. Imagine! Aadi la kasi kita nalilisang duman hini nga bagyo, ano? Iton aton hunahuna. So, adi, Pasko na. So, bisan kon aadi hiton kadagatan ha Can-avid iton bagyo, bug-os nga Eastern Samar ha signal number 1 kita. And man sana, no? Pero nasiring kasi in posible duha nga bagyo, ano, iton makasulod hiton PAR. Aton mga kontra, maglayag kita, maglipay, kay Pasko na. Na kay Pasko na, aton ipakita, Pasko kalipay, labi sa mga bata, ipaawat pag-iuma, an pagkaurusa, maglipay kita, magrayap, kay Okay, so ngatanan hiton aton nakukuha didi pagtaga-Baguio. It nalabay hiton aton wall. So, diri pagtaga-Pasko. Oo, sige, palalabyon ta la ini anay nga bagyo. Saka na kita da makakapag-concentrate, ano, hiton selebrasyon hiton Pasko. Pero adi, okay, aton PDRRMO, nagpagawas gad ngani daman hira hin kuan. Parehas man la gihapon aton latest forecast ini hadton PAGASA. Lipay na kita. Unta kada adlaw Pasko, kada adlaw magpasaylo, kapungayaw san kada tawo. Yana kay Pasko na, maglipay na kita. Ayaw na gad kita sa mga tipa-tipa. Pasayloon ta kay Pasko an aton mga kontra. Maglayag kita, maglipay kay Pasko na. So, naka-yellow rainfall man la ngani kita iton Eastern Samar. So, kun habaga, iton mga nagpapauran yana, dinhi ha aton nasod, shear line, tapos bagyo. So, kun kukulawan ta iton didto ha Albay, Camarines Sur, mas orange ngani hira nga diri iya adto ha ira iton bagyo. Dara hiton nga shear line. Hala, kulawan ta daman iton DPWH kun ano iton ira latest nga impormasyon. Bahin naman hiton aton naman pagtaga-kalsada. Kapungayaw san kada tawo. Yana kay Pasko na. So, Merry Christmas sa aton ngatanan, bisan kun mauran, bisan kun may bagyo, ano. So, dara hini nga bagyo, ha. Bangin da man it aton puro pangisda hini nga human na an bagyo. Diri ipabaya, ha. So, iton advisory hiton Philippine Coast Guard nagpapabilin nga suspendido iton biyahe hiton ngatanan nga klase hin mga sarakyan pandagat dinhi naman ha aton na probinsya, ha. Ira ini gintagan hin duon kangina han aga. Kay di ba kakulop hira nagpagawas, kakulop ba adto? Hadton temporary suspension, advisory ba? Temporary suspension hadton pagbiyahe. So, nagpapabilin iton nga advisory nga dai yana. Epektibo, I mean, no? So, iton aton mga awtoridad nagpapabilin daman nga nakabantay. Tapos naka-standby, nakaalerto iton aton naman mga taga-DRR. Aton mga taga-Dolores Police. Adto gihapon ha gawas. I mean, ano, gawas. Pag-monitor hiton naman sitwasyon. Ala, kitaan ta hin-o pa naton mga kapartner yana nga oras. Bangin man la kita makakuha daman hin impormasyon ha ira. Dapat sakto it ipapahat ha nga diha aton nga impormasyon. Annalisa, upay nga kulop ate to my Nanay Arlene and Tatay Teofilo, pakisiring ha ira maghirot pirmi. Ngan love namon hira. And Gloria Makatumbas is Merry Christmas, saying Merry Christmas. Warren Ibiti. Ate, mapakiana ak san-o iton, ano ini, san-o iton Ngubrahit Senior, Barangay Bugas. Okay. Waray pa. Ano, magsusumat na la hi Ate Sok. Hi Ate Sok kasi ito naka-ano pa daw la hini, nakatutok, nakasubaybay. Maghahatag iton, syempre, hin kuan, hin schedule, ano, iton aton mga taga-LGU. So, permanente iton nga masusumatan kamo. Ate, permi kami nagmo-monitor hiton PAGASA. Asya it tama, ano? Labi na kon sugad hini nga may-ada bagyo, maraot iton panahon. Kailangan talaga iton pag-monitor hit panahon. Alright, 42 minutos na nakalabay han alas 5 ngan para naman hiton mga nagbo-birthday, dara kay bagyo, aton na nangangalimtan. Happy birthday, mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana December 6. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap na. Ay, Tatay Noel, imo man ngay-an yana birthday. Happy birthday. Ay, pati na kan Sir Rick Campo. Hi Sir Rick Campo, iton manager hit Isomelco South Area. Happy birthday. Lani Laiko, happy birthday. Carol, happy birthday. And Maria Giselle Cabil. Happy birthday kan Mana Disan, anak. Ngan hin maupay nga kabubuwason. Ngan iton aton daman listener ngay-an iton kaadlawan, enjoy your special day. Permanente, ano, aton it paghinaot, iton aton wish. Ara hin damo pa nga celebration. An akon kasingkasing, puno hin pagkuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Alright. Ay, kay napakiana ko niyan mga taga-senior, mga senior citizen nga nakarawat, ano, kay an ha kuan, dinadto, may-ada na pinantaga, nagpakakarawat, ano? Okay. Sige, mahulat kita iton anunsyo tikang kan Ate Sok Balitaw, kay hiya iton it nakalap hiton mga impormasyon bahin hiton schedule. So again, happy birthday to nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana December 6. Tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Ngan bueno, para ton aton mga pasayaw han aton ballroom dancing. Antes kita maubusan hit oras. Angie Libanan Quiloña Sidro, kumusta, ma'am? Dida ha San Julian. Pati na kan Konsehal, Sangguniang Bayan member, Sir Fermin Sidro, magandang afternoon. Nining and family, Eunice and family, Geoffrey and family, magandang afternoon. Ingat, ingat, ha butnga hit bagyo. Imo anak pagdumdumon, karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ang igkaano. Ayaw ang pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon, ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranain san kabutmanan. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon, timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak ko nakurahaw. Ginkukumpara an plaka, wakay-wakay. Kunta man, imo anak pagdumdumon, kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Gin-ilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatago an di gud matubang. Kunta man, imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsok san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man. Alright, mga kasangkayan, yana nga oras, kadiyon ta la anay, ano iton press briefing tikang ha DOST PAGASA. Sa binabantayan nating bagyo na si Tropical Depression Wilma. Base nga sa ating latest satellite animation, si Bagyong Wilma ay huling namataan dito sa may coastal waters ng Can-avid, Eastern Samar. Sa ngayon, may taglay pa rin ito na lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa sentro nito at mga pagbugso na umaabot hanggang 55 kilometers per hour. Bumagal nga yung pagkilos nito at sa ngayon, almost stationary. Samantalang yung shear line nga o yung salubungan ng hangin galing northeast monsoon at dito sa bagyong binabantayan natin ang siyang nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Southern Luzon. Patuloy pa rin nga din yung pagbugso ng northeast monsoon dito sa natitira pang bahagi ng Luzon. Base nga sa latest forecast track ng PAGASA, inaasahan nga natin na anumang oras mula ngayon ay maaari na ngang mag-landfall either dito sa may Eastern Samar o Northern Samar itong si Bagyong Wilma. Pagsampa nga niya dito sa kalupaan ng Kabisayaan, inaasahan nga natin yung pagbilis na ng pagkilos nito pakanluran at maaaring bukas ng hapon ay nandito na nga yan sa may coastal waters ng Batan, Aklan. Pagsapit naman ng Lunes ng hapon, nakalampas na yan dito sa may kapuluan ng Palawan at nasa layo na nga na 140 kilometers north-northwest ng Puerto Princesa City, Palawan. At inaasahan nga na patuloy pa rin ang pagkilos nito pakanluran at maaari na makalabas ng ating Philippine Area of Responsibility ng Tuesday. Tuesday afternoon nga, nasa layong 155 kilometers southwest na ito ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan, labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Nandun pa rin nga yung forecast natin na kung saan mananatili itong tropical depression hanggang sa makalabas ng ating Philippine Area of Responsibility. However, dahil nga merong epekto yung pagpasok ng hangin galing northeast monsoon at nagdadala nga yan ng malamig na hangin at tuyong hangin dito sa bagyo natin na si Wilma, andun yung posibilidad na habang tinatahak nito yung kapuluan ng Visayas ay maaaring humina na lamang 'to at maging isang low pressure area. Kaya patuloy po tayong mantabay dito sa PAGASA hinggil nga magiging development nitong bagyong si Wilma. Sa senaryo nga natin, nakataas pa rin ang wind signal number 1 sa may Sorsogon, Masbate, including Ticao and Burias Island, Romblon, southern portion ng Oriental Mindoro, southern portion ng Occidental Mindoro, northern portion of Palawan, including Cuyo, Calamian, and Cagayancillo Islands. Sa bahagi naman ng Visayas, kasama pa rin under wind signal number 1 ang Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, northern and central portions of Leyte, northern and central portions of Cebu, including Bantayan Islands at Camotes Islands, at northern portion ng Negros Oriental. Northern and central portions of Negros Occidental, kasama rin under wind signal number 1, gayon din ang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, including Caluya Islands. Muli, pinag-iingat po natin mga kababayan natin dyan under wind signal dahil kahit na mahinang bagyo nga itong si Bagyong Wilma, ay andyan pa rin nga yung mga dala nitong pagbugso ng hangin. And ine-expect po natin na mula ngayong araw hanggang bukas, habang tinatahak nga nito ang kapuluan ng Visayas at maaari nga na by tomorrow, maaari na nitong tahakin ang West Philippine Sea, andyan pa rin nga yung pagbugso ng northeast monsoon sa malaking bahagi ng Luzon. And yung hangin na dala din ni Wilma, aside sa mga areas under wind signal, makararanas din ng malalakas na hangin sa Visayas hanggang sa may Zamboanga Peninsula. Yan po ay for the next 2 days. At pagsapit nga ng Lunes na kung saan papalabas na nga ito ng ating Philippine Area of Responsibility at nasa West Philippine Sea na, more on dito na lang sa Luzon ang makararanas ng mga malalakas na pagbugso ng hangin dala ng northeast monsoon. In terms naman ng mga pag-ulan ngayong araw hanggang bukas ng hapon, dahil nga sa pinagsamang epekto ng shear line at yung mga paulan na galing dito sa bagyo, inaasahan nga natin na mga malalakas pa rin yung mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Bicol Region, mangilan-ngilang bahagi ng Mimaropa at mangilan-ngilang bahagi pa ng Visayas. Kung titingnan nga natin dito sa may bahagi ng Bicol Region, ay naghahati nga yung epekto ng shear line or mga pag-ulan na dala ng shear line at yung bagyo. So, ito po yung linya na naghahati sa kanila. So, lahat ng mga areas sa may bandang taas nitong linya, kasama dyan ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, pinakamalalakas na mga pag-ulan, umaabot ng 100 to 200 millimeter at 50 to 100 millimeter sa may Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro. Yan po ay mga pag-ulan na dala ng shear line. Samantala, yung mga area sa baba naman nitong linya, kasama ang Sorsogon, Masbate, Romblon, kung saan umaabot Uy, nawaran audio. Okay. Nakataas pa rin ang wind signal number 1 sa may Sorsogon, Masbate, including Ticao and Alright, sige, pabay-i na, Engineer Alquin. Somehow, ano, nasiring man nga anytime ma-landfall dinhi ha Eastern Samar, dinhi ha Northern Samar, iton nga Bagyo Wilma, Tropical Depression. So, naghihinangpos na kita. Ay, our time is up. So, dinhi kita nagtatapos sa aton pan-weekend nga edition, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Ruben, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner yana, Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa. Ingat po kita ngatanan. Salamat and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Siyahan haton aton balita, social pension para haton mga indigent nga senior citizens program beneficiaries hiton gobyerno nasyonal ha syudad han Borongan nakakarawat hin ayuda pinansyal na kantidad 6,000 pesos. Ini in ha gindumara nga payout han local government unit ha pakigbinuligay han City Social Welfare and Development Office ngan sugad man City Treasurer's Office. Gintikangan aton nasabi nga payout han December 4 pa nga nakakulop nga adlaw, December 5, ngan gindumara ini ha Barangay Sungko Covered Court ngan Borongan City People's Center. Ginlalauman nga maabot hin 2,602 nga ihap hin mga senior citizen han syudad an makarawat han nasabi nga ayuda pinansyal han ira social pension para hadton duha nga ultimo ka quarter hini nga tuig 2025. Ngan samtang ha lain naman nga balita, ngadto naman kita han Northern Samar. Siyam nga dati mga rebelde nga binalik ha piod han gobyerno gintagan hin safe conduct pass han headquarters han 19th Infantry Battalion han Philippine Army. Dida ini nahitabo kasangkulop nga adlaw, December 4, diin siyam nga dati nga rebelde o former rebels in pormal nga kinarawat hadton ira safe conduct pass kon SCP, tikang ha National Amnesty Commission kon NAC. Ini in pinaagi han Local Amnesty Board Catbalogan, dida han headquarters hiton 19th Infantry Battalion hiton Philippine Army, ha bungto hiton Catubig, Northern Samar. An aktibidad in kabahin hadton amnesty program hiton gobyerno nga an katuyoanan amo in maklaro nga an ira reintegration hadton mga FR nga naabot hin total adton nag-apply hini amo ha pagkayana nga tuig sumala pa han 19th IB amo in 69 nga dati nga rebelde adton nakapag-apply na hadton ira safe conduct pass yana la nga tuig 2025. Gintagan hin duon nga 23 hini amo in benepisyaryo han kakulop nga adlaw nga ipinanhatag nga safe conduct pass. Importante ini nga safe conduct pass kay ini nagahatag ha ira nga nakarawat hira hin legal nga proteksyon samtang ginkukumpleto aton ira mga proseso hiton amnestiya. Kasumpay hini, ginpasidunggan ni Lieutenant Colonel Ricky James Rosalijos, Battalion Commander han 19th IB, an importansya han programa ha pagpauswag han kamurayaw ngan estabilidad ha probinsya hiton Northern Samar. Adton mga opisyales tikang ha OPAPRU ngan NSO Northern Samar Police Provincial Office amo in nagpahamtang hadton ira suporta ngan nagsisiguro hadton ira seguridad han dati nga mga FR samtang nabalik hira ngada hiton katilingban. Ginpatapod pa han 19th Infantry Battalion adton ira suporta hiton amnesty program hiton aton gobyerno ngan padayon nga makikipagsumpayan ha iba pa nga ahensya para hadton padayon nga kamurayawan ngan pag-uswag ha probinsya hiton Northern Samar. Ngan samtang ha lain nga balita, masobra na hin 1 milyon nga Pilipino adton nakabenepisyo han zero balance billing han Department of Health. Ginbabana-bana nga maabot na hin 1 milyon nga pasyente an wara pa kabayad hin bisan piso ha ira pagpatambal ha mga hospital hiton Department of Health. Ini in matapos igpatuman adton hul-os nga zero balance billing program nga iginmando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sumala pa han DOH, inabot hin 1,078,164 nga pasyente adton nabuligan ha sakob la hin upat ka bulan tikang hadton SONA o State of the Nation Address han Pangulo han naglabay nga bulan han Hulyo. Mahugot nga iginmando ni Secretary Ted Herbosa adton full implementation han program ha sobra 80 nga DOH hospital, upod na adton madagmit nga pagproseso hadton billing han mga pasyente. Pira hadton mga hospital nga nagpapatuman hadton paperless billing, gindadara ini mismo ngada hiton kama o higdaan hiton mga pasyente ngan adton resibo nga nagsusumat nga zero o wara nira ginbabayaran. Sakop hiton programa adton basic accommodation, mga komplikado nga procedure nga naabot hin milyon, professional fee hiton doktor, ngan mga ginkikinahanglan nga medisina. Iginpatapod pa han DOH nga magdidiro-diretso iton pagpatuman hini nga zero balance billing kon mobaton hiton direktiba hit Pangulo ngan himuon nga abot kaya ngan mas accessible iton serbisyo panlawas ha kada Pilipino. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom.